Je cache mes yeux, je monte mes yeux, et voici le printemps. Je cache mes yeux, je monte mes yeux, le printemps est arrivé. Bonjour les enfants, aujourd'hui, heure du conte spécial printemps. Voici une ruche. Mais où sont passées les abeilles? Ah, elles sont cachées dedans. Elles apparaissent une par une. 1, 2, 3, 4. On l'a fait ensemble? Voici une ruche. Mais où sont passées les abeilles? Elles sont cachées dedans. Mais elles apparaissent une par une. 1, 2, 3, 4, 5. Après la pluie, il y a souvent un grand soleil. Parfois, un bel arc-en-ciel dans un immense ciel bleu. Avec, de temps en temps, des nuages cotonneux. Il y a surtout des oiseaux qui chantent, de jolies fleurs qui poussent, des prairies verdoyantes, des papillons qui volettent dans le souffle du vent. Il y a aussi des lapins qui montrent le bout de leur nez. Pendant que les enfants font pleuvoir les confettis. Mais toujours, il y a moi, avec mes belles bottes, qui sautent dans les flaques en criant « Vive la pluie !» On continue avec une autre histoire. Qui se cache sous ces fleurs? Qui se cache sous cette tulipe? Un pingouin? Mais non, c'est un joli petit chat. Qui se cache sous ces marguerites? Une locomotive? Mais non, un mouton tout bouclé. Qui se cache sous ces belles fleurs roses? Un oiseau? Et non, c'est un serpent. Qui se cache donc sous cette grosse fleur toute rouge? Une piscine? Une poule, bien sûr. Voilà. Et sous cette belle fleur de pissenlit? Un petit ours? Un gros lion. Et sous les clochettes du muguet? Le printemps. Un gros ours polaire. Et qui se cache sous ce coquelicot? Un hélicoptère? Un papillon, évidemment. Vraiment, cette fois-ci, j'ai eu tout faux, Émilie. Oh là là! Et voilà le printemps. Gros ours jardine. Tiens, une graine. Je vais la semer ici. Vite, mon arrosoir. Oh, quelle jolie graine, se dit Petit Lapin. Je préfère la semer là. Et maintenant, Gros ours attend. Une graine, ça germe. Ça pousse.
ça grandit et une magnifique fleur apparaît. Rien. Oh, petit lapin, tu es un gros coquin. Le lapin de printemps. L'hiver, tout est blanc. Pas une couleur, pas un bruit ne viennent troubler le sommeil de la nature. Pourtant, il suffit de pas grand-chose pour que le printemps pointe le bout de son nez. Une petite fleur, à peine éclose, s'étire au sommet d'une colline. Quelle tristesse tout ce blanc, se lamente-t-elle. Deux grandes oreilles apparaissent sur la colline voisine. Qui a le toupet d'interrompre mon sommeil hivernal? Enfin, tu te réveilles, toi. Je crois qu'il est temps de reprendre ta mission, monsieur le lapin de printemps. Lapin de printemps? Mais oui, c'est vrai. Le temps de me peigner les oreilles, de prendre mon matériel, et je me mets au travail. En un clin d'œil, voilà notre lapin bondissant sur l'herbe blanche. Tu aurais pu me faire une petite couleur avant de partir tout de même. Tu sais bien que tu dois rester blanche, Marguerite, crie le lapin avant de disparaître. Voyons, est-ce que j'ai toutes les couleurs? Du bleu, du jaune, du brun et surtout du vert. Des litres de verre qui vont réveiller toute cette herbe. Mais bientôt, un champ de coquelicots vient barrer la route du barbouilleur. Ah, je dois changer de couleur. Mais laquelle prendre? Impossible de me rappeler la couleur de ces fleurs. Tout le monde sait que les coquelicots sont verts. Allez, hop, balai en vert et moi avec, ordonne le pivert. Ne fais pas ça, lapin. Les coquelicots sont jaunes, le même jaune que mes écailles. Par moi tout de suite, s'interpose le serpent. Ne cherche plus. Les coquelicots doivent être peints en bleu, comme nous, affirment les papillons. Taratata, vous ne m'aurez pas. Je me souviens maintenant. Les coquelicots sont rouges, comme Madame la Coccinelle. D'ailleurs, combien de petits points noirs cette année, Mademoiselle la Coccinelle? Oh, non, d'une carotte bleue. Lâchez ma carriole ou je me fâche tout rouge. Vous croyez que c'est comme ça que vous retrouverez vos couleurs? Un peu d'organisation et de méthode, voyons. Les animaux colorés, d'un côté. Les animaux noirs et blancs, vous vous mettrez de l'autre côté. Pour la peine, vous resterez sans bouger jusque la peinture soit sèche. Et ne recommencez jamais tout ce bazar. Sinon, l'année prochaine, je vous peins tous couleur cacadois. C'est compris? Oh là là! Avec toutes ces aventures, j'ai réussi à me mettre en retard. Madame Taupe, voulez-vous prendre ce pinceau et peindre cette page, s'il vous plaît? Ça m'aiderait vraiment beaucoup. Non, non, non!
bonbons pour couvrir ce blanc au plus vite. L'artiste aux grandes oreilles s'active tellement qu'on a l'impression qu'il est partout en même temps. Si bien que la nature se retrouve bientôt parée de toutes ses plus belles couleurs. Voilà, le printemps est revenu. Et notre lapin alors? Eh bien, il est vidé, comme ses pots de peinture. Et moi, tu m'as oublié, dit le caméléon. Prends cette palette de peinture et débrouille-toi tout seul, parce que moi, je fais une sieste. Bonne nuit, petit lapin. Je cache mes yeux, je montre mes yeux, et je vous dis au revoir. Je cache mes yeux, je montre mes yeux, et je vous revoir. À bientôt!